Ti 300 ne, 400 ne di? Koko, 400. 400 ma? Ni. Kami pidi di ko. Kami. Ya, pidi pi. Kopi api lo. Oh. Akaprek athengpi arong along ba la se. Aya upo nangchek jolo pun. So, hello family. Angton aphanta adap keme kardom. Dei ho, lapen abang lapulo tangte, non abang ke arti choho dam pu jo. Lasi a-vlogs abang le nanglang-an bom dei. Lapen non ladak arti ho damji abang hedi kopipi ahormu si akenangsot ma pulo tangte. Jo, la jo. La henkrot lapen jo, la nopak, la pare labang cotton lo, la sonthom e nangsot lo. Lapen abang ke arti ho damji pu abang ke lapu henlo je, hem asor abang hedi kecho kangtung tho lasi ho pidamji pu. Hem asor det detlo, neta chongtungpiklo. Lasi non abang ke ho dam pu, lasi a-vlogs abang le nanglang-an bom dei ho. Non hem pensi pangchenglo jo, a-vlogs abang ke, lasi mo hala dak hedi leng-et si ako nangpaklang thupo nangtum aphan dei ho. Tangte lasi a-vlogs abang le nanglang-an bom dei nanglitum ta. Pi pusi hem asor abang ke idung nangdonde detlo ma pulo tangte sapso ane sodet lasi nangdodunde detlo. To mo theklongpo nanglitum ta dei. Tangte non abang ke arti le ho dam nang dei ho. To. Ove don atum, arti choho loklo jo. Laso aningkan arti ho helang mati dia masi arti. Non abang ke nangkeho lapen ma abang lo pulo tangte hom ko-an si ho tanglo ma pulo tangte hedi. Non abang ke hom ko-an lo mo hadai hom phli pu lapen pen Tharve arong along abang. Jo. Amo hadak abang Tharve arong along abang kali he. Non ladak abang Tharve arong lo jo. Lahelo Tharve arong ta lapen ha lahelo jo. Arti ke. And lapen abang pulo tangte lason he. La Tharve aya u. Tharve arong along si hedi aso ke-ong ong ti arti lo pulo tangte. Akaprek athengpi arong along ba la se. Aya upo nangchek jolo pu masi. तू तो गया बेटे। Wah. Non ladak abang e la Tharve arong along abang hardi kling an ong hoi bon dak abang e. Lapen ador ta so dak arti ta hedi. Kecho abang ta chomepik an ta lalo. Ta aya. Anta la ahom ho humoi ta hedi kosto pik an. Iduk dopik pu ya he. Kechek so dak mati di lalo. Tangte nanglang-an bom dei ho. Non abang nangpaklang pon bom pon nangtum aphanta. Non ha dah jo di. Ihom ho tekang la ho dei ho. Anke hem dampo. Henlo jo arti lo pulo tangte. Jo, jeng jirjar sa jo arti atum si. Dak thulo ke-ongdung jo. Arti si arti lo. Hem dampo pulo jo. Non abang pulo tangte. Lahai abang ano pak lo. Inung abang arti si dolo. Tangte nanglang-an bom dei. Non abang ke hem lo palepo. Direct lo. Bang samdo si dolo hayo ho domepik a. A few moments later. Non abang hem nangle ejar elo. O Puja. O Puja. Lang vanpi tha ho, ne lang jo na ho. Pu hem asor ta. Murang sino masi. Jo. Amo tang paklang alo gadi. Lan le pu nang lo iduk do tanan ni. Sino bo. Oh, bana ke chek thulo ke pho prat lo. Solam lo. Ang bok ke tan tan lo. Ang bok ke the sai de lo. O ladak ke kali lo bo in dak ke jo. Pine choi pi ta do le. Ha langhut along nangpo bo. Di. Langhut along le pon de nang dei ho non abang ke. Langhut along an lo pon. To lang van tha ho ne lang itpik lo ho. Non si ne arti ho dam lang. Nang om pu ma pupe. Ha? La arti ke. Dak si do ho. Dak bidam elo ni. Da lang na da, anang pai lo. Dei. Ha? Papa chomepikji po. Phone ta choi. To. Oh, pare hedi. Lalo ho, tharmit lo jok pu nangpong pare kat japo bang. Amethang masi automatic he. Oh, japo. Kat lapo, ha. Oh. Arti ador so da ilin si 300 ne, 400 ne di. Koko, 400. 400 ma. Chomepikji ko. Chomepik dolo pi. Papa, la, hapu aduk dam lo te he. La he. Ya, pine pi. Kopi api lo. Oh, la. Dak arti pulo ta. Papa. Hadak nam jui no da. Arti hai pi. Arti saphala yo de. Non abang pulo tangte. An tang chir pik an lo. Ilitum jon la dak abang hedi. Arti jok ye thai lo la. Non he la. Ha dak hem asor abang he arti sapha lok lo anke. Non hala sap sup ne do chelang to anke. Sapha tang ete dak lo. Nang jok po. Upo ingpar he. Yo lahelo yo. Arti lo pulo tangte. Yo, oh, hai chomit tung lagi. Yo, lahai vo atum ta ning dok pikpik yo. Son lo nang arti, nang ning dok ma dok de? Dok lo. Oh, ne abang lo pulo tangte ning dok pik an ne. Lapen ma hedi, la arti. Komat ma atum si kecholong ma, atum angthulok tu ke angkroi nang chejoi chun lap te lapen kecho kangtung ithulok tu ke latum hedi chethan si jok lo. Ne ta hedi la, video theklong lo te kecho he ekdom chodun ingtung re re lalo. Non abang lo pulo te laso ningkan abang first time nang de ho. Kecholong he lapen yo. Pu hem asor, kasapha lok lo. Avelo bo. To chok lo la ne. Kepha ko. Okay, don marli arti le jok lo nang de. Nang lang-un bom mo. Pas dak le yo. Lang aso long lo jok nangpo. A few moments later. Ingti abang ajok alo dei. Anke non tharmit pai jok nanglang. Uff, color mepik an phong ingti. Yo. Color ke me thulok thu ke he, chethan jok lo lo. To, mo pare alang pathep hoi nang pare mo. Hedi alang thep hoi lo pulo tangte, jangthu pen ako. Adam yo, jangthu pen kabhaji po pulo, non abang lo pulo tangte. Lapen yo hem asor dak nangtotdun lai lo. Amoi so tho lagi. Ke jok nang ma. Jok nang de. Kesek lo yo, kesek lo. Oh, da, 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 oh, oh, oh. Dada re, buka mo. Tola. Ai, ubo, arti ta. Yo, arti hek lo dei, non abang lo pulo tangte. Oke, yo, yo. Jata non si kethur la. Amo meyang lo lata. Ho, ante, kecho lo yo. Arti han pen. Kecho lo te ho. Maja lo. Lang le ho. Tomato. Papa ji. Angbop man ha. Angbop man ha. Kor bop bop. A few moments later. Okay, don atum te, an chetang e, jatang e lo, non abang. Seta pipo ni ho, prek si nang na. An chetang e, jatang e pen di, non abang e, yo. Adak ho, Hemphang song lo, sang lo. Mo an cho dim lo, dak. Hani koson lo. Ini sen. Aphu somat, ara je abang hedi. Mane, che chance chet nang na. Son lo mate nangtum thek lo. Mo to. Te pini video abang ke, langmesen pulo tangte like, comment lapen share abang hedi. Kenangsot, athema aphrang paphrang unlang pulote subscribe abang hedi. Kenangsot lo dei ho, lasi to subscribe tekang ho dei. Kalima. To, tempo mo next vlogs along le te chetong chenang dei ho. Bye bye. Love you.